andorang sota puka ibadata tapahoma rohata marende maita. Mari hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natumo palangit, dohot tanoon. Amin. Haleluya. Di Tuhan debatatai, dohat tuaon, dohot hasangapon, dohot hamuliaon, dohot hagogon. Napabahen Tuhan Yesus, ido mapabahen dohot hita sogot alani Tuhan Yesus i. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata suruh maton di parbadiai tu rohanami. Asa tarapul situtu rohanami. Mari hite-hite haheoni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asa lam ganda hapor siaonami. Mari hite-hite pakirmon namangolu. Asa toktong huingotami. Na hehe dohami muse sian namate. Songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nang hehe sian namate. Amin. Marende mahita.
Tangihonamu ma patik ni debata sian Kolose sada ayat 12 1 10 tolu. Mandok mauliate mahamu diamai naung patuaho namu manjalo tohap na di bagasan hati oroni siteonan ni aka na badiai ainunga di rorohita siam gom-goman hal holomon jala di pau catita tu bagasan harajau ni anak ha holongan ni rohatta songoni masatna atong rap mangi dogogo mahita tu adopani debata lau mangulau untuk nahombar tu patik nai ale Tuhan debata saya pargogo imahami mangulau nahombar tu patik mi amin. marende mahita Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di banua gijang odo na patu pahon hasesani dosa hami halak na dangolon marhite-hite hana kaholongani roham sai asi maroham di ami aka na mangarsak dosa nami
Sai sahapi matu bagasan rohanami, hasesaan di dosa nami. Lehon matu hami, tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami, biasini roham. Alai, asa hot rohanami, marha porseaon, lau manggotapon, nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasatami diri nami, tuho, gabe pelean namangolu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegi ma baga-baga di debata taringot Tuhan sesan di dosata. Macat pe akadolok jala humutal akarobean alai anggo parasi nirohaku nasotupam pucat sianho jalat padan nihadame aku nasotupa kumordit nina Jahoba si asii ho asangapon ma di debata na dikijang. Amin. Marende mahita. Tabegi ma hatani debata turpuk di pesta pasca paduahon ima sian sada Korin 15 ayat sada 110 sada. Sada Korin 15 ayat sada 110 sada. Tajahama margati soring. Alai naing ma pabotono kutuhamu akadongan barita na uli na hubaritaon tuhamu na jinalumuna nonggabe hajongjongan muna Lausido parhitian muna gabe malua namun ditiop hamu hatana binaritahon tuhamu ia naso sandok magopo hamu porsea Aisian mulana hupasat tuhamu na hujalo ondo nong mate do Kristus alani dosatta hombar tu natar surati naung tartanom do ibana gabe dipahehe di ari patuluhon hobar tu natar surati jadi di patadi dahon do dirinat tu si kepas dungi tu na 12 tulobi 500 dongan na tumorop sian akai mangolu dope debado naung modding dungi di patari dahon dirina tu si Jakobus dungi tu akka aposteli sudena alai dipudi ni saluhut nai di patari dahon do ibana nang tuau na tardok tubu dinasotikina ayahu do na umet-met sian akka apostel na sotama doau nian goaran apostel ala naung hulele hurian di debata alai na diau nuaeng sian asi ni rohan ni debata do umbaen na dapot jaladang na magopo asi ni rohana tuawi ai gumodang do na hulaon sian nasida saluhutna alain dada au tahe asi ni rohan ni debata na tuawi do atong manang au pe manang nasida songodido parjami taon nami jala songonido gabe porsea hamu songonima saatna martua do aka natu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marinde mahita.
tahati dakon ma haporsiaon tai, songon ni hinati dakon ni dongata sahaporsiaon disandok portibion rap mahita mandok, au porsea di bata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumapalangit dohotano, au porsea Yesus Kristus, anak ni di bata Jehovah na sasadai, ima na dinubuhon si Maria, na gabe-gabean si Anton di perbadia, andorang suabubuan, ido tuhatta, na tumau na bernid, di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana, di hau pinarsilang, na tuat tu banua turu dung di tanong, na mulak mengulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamung di bata Jehovah, amanai pargugu naso hatu dosani, disi mai bana pai mamulak sugut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea ditondi perbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, doho dihasesani dosa, doho dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging halak nong mate, doho dihanguluan na sorasuda. Amin. Sunggul-sunggul kebaktian ta sadarion hima kebaktian pesta pasca paduahon dung sidung jamita papungu pelean tu diakonia sosial atau caritas emergensi mahita songonima sunggul-sunggul tu hita marende mahita. Yang mahita damene di batana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Selamat Paskah madihita. Hamuna manamina nami pinasahat na mulate tuhita naro di bagasan Tikyon di bagas Joro suang soninang akarua sinuriata nama dohoti ibadah pasca paduahon marhiti live streaming di bagas nabi hatan di mata di pasca paduahon di namar pesta hita di haheyon ni Tuhan Yesus denek dosian buku pesalmen biddu 136 pesalmen 136 ayat sada sahat rodi ayat 2 pesalme 110 Pesalmen 136 ayat sada saat rodi ayat 10 ujahau ma tuhita apa itu ma di bagasan rohat tabi songonon ma tersurat di si
Madok mauliati mahamutu jahuba ai pardinggan basa do ibana ai rodi saliling-liling na do asini rohana. Madok mauliati mahamutu di bata na mengatasi akka di bata siliban ai rodi saliling-liling na do asini rohana. Madok mauliati mahamutu tutuhan ni akka tuan ai rodi saliling-liling na do asini rohana. Ibana sadiri jumadihon halongangan akana hulum ai rodi saliling-liling na do asini rohana. Ibana sadiri jumadihon aka langit marhiti-hiti hapistaran ai rodi saliling-liling na do asini rohana. Ibana sadiri paherbang tanoon di atas ni aka ai rodi saliling-liling na do asini rohana. Ibana sadiri jumadihon panodang akan nahulum ai rodi saliling-liling na do asini rohana. Mata niari bahen pangguruan ni arian ai rodi saliling-liling na do asini rohana. Bulani dot aka bitang bahen pangguruan ni borngin ai rodi saliling-liling na do asini rohana. Ibana sadiri mamunu aka buah baju ni Mesir ai rodi saliling-liling na do asini rohana. Ido sahatna hamuna manami inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus na tuarira nunga takas tabigi taringo tu ahado lapatan ni Paskah ate. Paskah dang holan sekedar nahihi tu hata Yesus ale sasitong na moloidokon Paskah di pada narubi pe nunga adong Paskah sasitong na molo ditaringoti de 10 di situasi Paskah do marningotima gabi mar Paskah maka bangsa Yahudi manang halak Yahudi hati-hai buasa ala naing dipalua debatama halak Israel sian tanu Mesir ketika mereka diperbudak di sana dungi Roma suruh-suruhan di debata mamereng nasida jala adong ma tadda ditikiro suruh-suruhani tubagas ni hala Israeli manang ise nama Deson Mudar ya yang mengoleskan darah domba di atas tiang ni bagasna manang tiang pituna di atas pintu rumahnya lewat ma suruh-suruhani dang matebe aka buah baju di Israel. Ido makana molo sasitongna sian mulana hata Paskah sian hata pesuhi pesah buido bermacam-macam istilah panggil ini manang panggorana itu artinya adalah yang dilewatkan atau melewatkan. Nomor lapatan terlewat ma halak sian hamatian anak buah baju pada zaman perjanjian lama. Alai molo taparwa muse di bagasan pada naib baru Paskah sasitongna dang holan marningoti bisa sitong. Alai Paskah marhiti Kristus nama. Hita na mangulu di bagasan Kristus ikon taingo do peristiwa Paskah adalah peristiwa inisiatif ni debata na peluon jol madang holan sian hamatean ale sian gonggoman si bulis. Paskah mambek kita gabi patubu semangat rohani optimis bahwa sasitongna dung mati Tuhan Yesus jala hehi bana sian na mati asa hitape na porsia di bagasan Kristus haduan mate do hita isi hita na somate ay edetaiman dokon nasa jolma iko mate siapapun dia mulai sian dana satu nama tua yang sehat yang sakit bawa manang boru-boru sudah mate do dan itu sudah pasti nasa jolma iko mate do iko mago sibuki ala kembali ke tanah ninna alai dan sudah jolma hehe sian na mate dan tidak semua orang bangkit dari kematian itu pasti ala buah ai akana porsia di bagasan Kristus do molo mate ibana
hehima sian hamatianna. Ai tudusan songon go barat do parmoting manang parmate ni Tuhan Yesus, hamatian ni Tuhan Yesus, dohot hahehionna. Kalau Kristus mati dan bangkit, kita yang percaya juga mati dan bangkit. Jadi bagas do lapatan ni Paskah di hitala Kristen. Molo tau duti nakina manginang epistel ta di sada Korin 10:5 Apostel Paulus tegas do madokon dia saplopat do dia 10 pitu. Di sada Korin 5 ayat saplopat ayat dot ayat 10 pitu. Di dok songonom. Ini makna Paskah, makna kebangkitan Yesus. Ai anggoso hehe Kristus sian akana mate rumarma jamita nami laos rumarma nang haporsyomuna. Berarti molo sohehi Kristus sian namate dang adong gunana porsia hita di Kristus inang. Karena apa? Ay dang adong ubana hape Kristus do tita. Bamolo mate mah. Enough sampai di situ. Tidak ada yang lain. Alai marhiti hahiyunna jamina do dihita songon dokun Apostel Paulus rumar manang haporsyomuna. Itu dia saplopat. Ale molo dia 10 pitu alai anggoso di pahihi Kristusi magopo mahaporsyomuna. Jalat tong dope hamu di bagasan hadusomuna manang dusamuna. Jadi luar biasa do Paskah di hitala Kristen. Ubah ini do HKBP rasa dari ondang barani dope mencoret sian agenda manang sian almanak pesta padua honi. Karena apa? Ala kebangkitan Yesus sungguh bermuatan makna yang lebih dalam. Ai moloso hehi Kristus di dok Apostel Paulus. Nah, di bahani nungahihi Kristus. Dan itu sudah kita tahu. Molo natuari berbeda dope ceritana di Jamita, ala so dibikin asida manang idope pertama di dok nungahihi Kristus, barang dong pola jol mana porsia deh. Tapi yang maju natuari. Pada jolo di patu dua si Maria Magdalena. Dung itu akadia mah, tu akadonganna. Nama dohoti Yesus hati-hai. Di babua nungahihi Yesus. Ah, masa sih? Apa iya ya? Molo hongon hita bahasa di halak Jakarta. Ah, yang bener lo. Ini itu. Tas hongon ini mah bahasan. Tidak percaya. Dungi di roh Tuhan Yesus mesti tu dua sisianna di Kimardalan tu Emmaus kan itu. Dungi di babua sisian na dua ma tu kadonganna. Ah, hope dah. Baguda kudo hatam. Dosa lo ninna. Tarsoko ni mah. Bohong lu ninna. Romo saya masih Thomas anggau dang porsia anggoso. Ima. Kamu nama nami ima pertama sekali ketika keluar kalimat atau pernyataan nunga hehe Yesusi. Ale noeng dihita tidak ada yang tidak percaya. Molo didok dope ibana hala Kristen. Porsia do ibana nong hehe Kristusi. Nah, molo porsia do hita nong hehe Kristus. Apa yang harus kita lakukan? Ahado pakorhonna, ahado dampakna, ahado nabuita patuduhon di bagasan mulutta molo nunga hehe Kristus. Ditrupukon diurupi do hita manginang marhite pesalmenon tapi iri majnakin tulu kata madok mauleate mahamu madok mauleate mahamu ale Aisyada 2:7. Dan ada yang menarik cerita dari pesalmen 126 adong 26 ayat ya teh ya kan hampir sarupa do sude setiap ayat akhir-akhirnya airu disaliling-liling na doa si rohana. Airu disaliling-liling na doa si rohana. Mulai san ayat sada sahat rodi ayat 26, ayat 26 ayat ton.
airo di saliling na do asin rohana. Udok matuhita manginang. Ay lagu do Mazmur. Mungkin bisa saja itu refrennya. Ya, mau refren kan boleh berulang-ulang kan? Jala iro terus rupani. Bisa saja itu refrennya. Alai ubagasianido pe sasitungna na patuduhon airo di saliling-lilingna selama-lamanya kasih setia Tuhan. Itu artinya bahwa tidak berkesudahan kasih setia Tuhan. Dan itu selalu mengikuti setiap jejak langkah manusia yang percaya kemanapun, dimanapun, bagaimanapun situasi yang dihadapinya. Molo diduk airo di salilililingna selama-lamanya badang holan sisi waktu. Tidak hanya sisi waktu. Didongani rohita Sabtu nama tua. Tarsongoni malapatanna alai molo ditongapong indang didongani hita buah muse. Diramoti di batado hita satu nama tua alai ditiki bajar-bajar ditinggal hodo hita sepata buah muse. Tetapi kesaksian penulis Mazmur di sini mengatakan airo di saliling-liling nado baik kamu mah sahat tu di dunia orang mati marhiti hayilu Yesus satu portibi di halak nang modding dunia ni akan amate rodo Tuhani dipabakit do dipahihi do akan porsiai tama mahita madok moleate airo di saliling-liling nado asini rohana molo tapi itu muse madok moleate ala pardinggan bahasa do Jehovah jalan mengatasi akka dibatasi leban Tuhan ni akka tuan jumadihon halongangan akka nabulun jumadihon akka langit paherbang tanoon jumadihon panodang nabulun marhiti mataniari bulan dot bintang. Kita diingatkan peristiwa penciptaan namanginang dipaingot manang dipaingot ton tuhita marhiti turpukton ketika Tuhan menciptakan dunia memperlengkapi dunia ini ahalapatan na disi molo tahatai taringo tu panopau ni dibata oma kuncina manginang Tuhan tidak melanjutkan penciptaan selanjutnya tahapan selanjutnya kalau dia belum melihat semuanya baik. Itu. Molo tabereng di kejadian saya teh, saya musa sada. Dungi di bereng Jehovah ma di bereng debatama nunga denggan saluhutna. Bahasa Indonesia, lalu Tuhan melihat semuanya sudah baik. Baru peritop pama dan berikutnya. Tuhan tidak pernah melanjutkan karyanya jika semuanya belum baik. Nah, molo ditaringot itu hita manginang cerita tentang panopaun prinsip nanakin dan udutanna panopauni molo sodenggan sudi dibereng di bata songoni do nama satu hita dan denggan jolmai mate boti jala ikon marujung do ngoluni jolma ikom mate do jolma nasa nama ngulu ikom mate do dan si kopi molo soji sekop do pe hamatiani dan di leot de bata haheu tu hita asa molo denggan saluhutna muncul ma karya ni di bata tu hita atau molo songoni di bagasan pikiran tamanginang ahado nama baik kita maol manang sorat manang luja di perjalanan yang ulut tahun. Ingat Tuhan sedang menempah kita. Tuhan mungkin Tuhan tidak belum memberikan apa yang menjadi keinginan kita atau kerinduan kita kalau kita belum baik di situasi yang sedang kita hadapi. Jolo dingga dosa luhutna asa rancanganna sakapna
Nah yang patuduh honon na asa jolmai ketika tahapan berikutnya dia benar-benar sudah siap. Tong moloro rupani paru kilon persoalan. Kan itu persoalan tadi. Ya. Itu makana bingung bayi gajang mon covidon. Kan? Alai dak kuboto tiap hari saya ikuti dua manginang laporan ni pemerintah manang Departemen Kesehatan. Sipata ibu mah nahona kan na terpapar positif. Alai hubereng dangi na hubereng na malum do. Saya hubereng na malum do perjul hubereng. Anggona positifi ramalo sudiun 300 juta teh amang si pakar Indonesia berapa? 270 juta. Mak, kamu maju satu suku pedang sidung dope. Saya ada 2 tulu obat. Satu 270 juta inang. Si bata salah musik, mulak musik rupanya. Sampai suku jangan-jangan sampai Yesus lahir jadi nanti nggak akan bisa kita menghitung itu. Torok naik. Enak susu itu di swab pun antigen kadang nggak akurat katanya. Ya, adong dulu situ ada di antigen negatif. Alai ala dong sejabu di sejabu nasida todongna di swab ala karijo medis ibana perawat di swab positif ujungnya di antigen majo negatif las marohana alaya ala di boto positif sejabu nasi adong sejab salak di jabu nasida di swab ma ternyata positif. Jangan-jangan atsugari sudi di swab lu bisa tongara ate bisa saja. Nah, itu kadang hu pikiri dungu jaha-jaha nasugut ujaha marhiti hemponon jemiton molod lau pemikirot tatusi bahwa Tuhan belum menyediakan, belum melanjutkan karyanya kalau semuanya pada saat ini belum baik. Jangan juga seperti itu kita menghadapi corona. Gudang do hiton memakai masker terpaksa kan? Itu dah. HP mulu sudah pakai isi do nahona. Bahita dah. Dah tu mungkin halakan. Masa saya yang nggak pakai masker orang yang kena HP masker nasida. Jangan-jangan kita melakukan itu semua karena terpaksa, bukan karena kesadaran. Gudang do hita neng marpikir tu luar, bahkan tu gereja bi marpikir. Ale mulu tu pesta bui rupanya beda ya, aneh memang. Tu gereja kena corona nih, takut corona mang. Ini apa social distancing, physical distancing nih nak, harus stay at home nih nak. Oke. Ale mulu tu pesta, apalagi tulang ibana bah marhara muse di dua dongan nak. Jala membenha tapi damar masker baru pani. Wah, hebat juga ya. Aku kadang berpikir sohoni, jangan-jangan kita belum sadar dengan kesehatan kita. Diberi kamu lu nakin nako kau tu gijangon. Ay molo pakai masker merjamita agak sesak do. Itu makanya hubungan non menjaga itu. Ya. Di gereja juga ada corona loh. Tapi puji Tuhan di sini jangan ada corona lah ya. Amin. Iyalah. Asal dinggas juga stay rupani rotuson. Nah, jangan-jangan masa ini menjadi masa pembelajaran bagi kita untuk mengintrospeksi diri kita. Kita kadang melakukan dengan berat hati, belum dengan kesadaran. Sarupai do na marmotor pakai helm karena takut polisi do. Ya. Nah, baru-baru ini lagi kalau kita naik mobil ya harus pakai safety belt. Karena apa? Nanti datang tilang kan begitu ya. Jangan-jangan bedo makanan akin dalau do hami satokin manopot keluarga biasa mah bahu pakai dang dibereng dana kon ai dana kido mabuan mobil. Pak pakai safety belt. Ini udah. Kenapa rupanya? Nanti ada itu di tol. Kena kita nanti datang nanti surat tagihan ini. Oh, tilang narakui bagasan. Bah ngalam ringkas behiba. Bahkan sonari manor gas deh. Manor gas behiba nggak pakai safety belt nama. Beta tunggu polisi kan begitu. Kadang kita amanginang tidak sadar
atau melakukan segala sesuatu bukan karena kesadaran. Tidak. Banyak kadang kita orang melakukan dengan keterpaksaan. Apapun itu. Kadang kita baik menegur orang karena keterpaksaan. Kadang bisa saja kita berdoa atau mendoakan orang atau dalam doa syafaat mendoakan orang lain karena keterpaksaan, bukan karena kesadaran. Nah, mari hiti terupuk tahun didukun madok mau lihat mahamu dengan sadar kita harus mengatakan terima kasih kepada Tuhan. Mau lihat Tuhan. Mau lihat Tuhan. Banyak yang sudah dilakukan Tuhan kepada kita. Hidup benar didukun airodi saliling-lilingna. Tidak berkesudahan kasih setia Tuhan. Setiap saat, setiap waktu, setiap peristiwa. Kadang kita kan terpaksa bersyukur kepada Tuhan. Ayo kita berdoa, mau makan. Iya. Ale dipikir dulu nasing rupaning. Ya, ayo kita berdoa. Nama tema. Iya berdoa. Ini natai. Habe dipikir mah amang argani bawang putih on noy ngatain rona. Kadang kita melakukan terpaksa. Banyak orang melakukan tanpa kesadaran. Mari kita latih diri kita. Mari hiti haheyon ni Tuhan Yesus. Ringgas mahita mandok moliate. Dalam hal apapun, kepada siapapun, apalagi kepada Tuhan. Molo talatih dirita mandok moliate tu dibata. Tu halak na asing pe. Mandok moliate dihita. Mana ngahabi taula. Holan dungo hita moliate Tuhan. Holan yang berangkat kita tu kalau sejebuta moliate Tuhan. Mari kita biasakan itu. Ay halak na girgir na ringgas mandok moliate. Tuhan memfokuskan penglihatannya kepada orang itu. On ringgas don mandok moliate. Kita pe songoni do kan. Ay mula dong jolma talion sesuatu dang didok moliate. Talat do musi haduan itu sih. Oh enggak lah. Buasa nagijang arhani. Heado hule tua, heado hule tuibana. Lah sorong mandok mandang abang. Ada begitu. Ale molo sawatik makasih ya ina. Las doroha. Itu makana saya ini ajar hodok kada dana mandok molate. Heado duk molate nang heado duk dana ki molate tu hamu molo dilakam buang jajanna. Molo hia mamulate mak. Puji Tuhan lah. Ale kontalate deh. Bilang makasih sama mamanya atau sama papanya. Alana molo dia tajar hon mahata mauliat itu nasida diboto mengapresiasi, menghargai pemberian itu. Molo hal-hal kecil kita bisa melakukan terima kasih madok mauliate, hal yang besar juga akan kita mampu mengatakan mauliate. Alai molo hal-hal nemet pe dang madok mauliate hita apalagi dalam nabalga madok mauliate mahamu tu jahuba ay nabasa di mana atong tauji ma di bagasan nguluto na manginang. Mari kita latih madok mauliate di bagasan pardalan ng nguluto margugudo hita patu bahoni Kristus sudah bangkit. Kita berdoa. Ali Tuhan di mata mauliate ma di pasat rohanami nungahihi Tuhan jalan nunga malua hami marhiti haluaw na pinatupam malua mahamisan hamatian sa liling-liling na sulukma hahehion tuhami akan na porsia diho jalan na porsia duhami patupaw mudui ay hodo naung parjulu patupahoni jalan mangihut mahami akan na porsia diho margugo mahami Tuhan maka porsyai inorhon ni igabi margugo mahami mandok maulate manang makamulatihon saluhut na nang hujalo hami dohot na nang hujalo hami sakko di pardalanan ng ulo nami ajari hami Tuhan asa toktong mandok maulate tuho
Madok mulate di sudi aka pabahenamu. Mate jalanong heho. Gabi dapotan haluan mahami. Dapotan gugu mahami. Tarlumubi dapotan pos ni roha mahami. Gabi didungani ho mahami Tuhan. Ala na mula mangulu ho. Sian hamati ani. Di bahani haporson namin nasa otiki. Pasu-pasu may Tuhan. Asa marhiti haporsyaw na adong. Naso sa diyay. Mangulu jala manggul mit mahami di pos ni roha. Natuho. Nadidungani hodo hami. Laho madalani akapartikian. Mangulahon akapartikian. Manangahape ulon nami. Gabi pos maruhanami Tuhan. Molo tungpe adong akanahurang dilihoko tu hami marpos niroha hami. Molo tungpe molo gagal hami marpos niroha hami di padongan yomu. Molo tungpe dilihoko akaragam ni hamalon hamaolan ragam ni akka parsorion. Gabi pos maruhanami didongani ho hami ay nunga mulak mangulu ho di portibion. Ali Tuhan di bata ajari mahami. Asa mangulu di haporsioni hami Tuhan. Mangulu di pakirimon. Mangulu di holong ni roha na siyako. Pasu-pasu mahami. Ruas ni huriam hakabibit cawang. Nadong naro di bagas joromon nuaingon. Doho na di bagas na maddohotil ibadah live streamingon. Ali Tuhan. Hinorhon ni pandemi COVID sa pulisiyay. Gabi sonom ma peribadatan nami. Alay unang mamarpakurangi Tuhan. Pamujon nami diho. Pasu-pasu ma. Usaha ni pamarita nami. Asa tibu malua hami Tuhan sian pandemik COVID sa pulisyon. Boy mahami Tuhan marpung di bagas joromon. Ganup jumpa akari minggu manang peribadatan. Dia kapartanyangan manang di pesta paduhon si songonon. Ali Tuhan di mata. Urubi mahami. Urubi manang pamareta nami. Padau jala paholang mahami. Sian pandemi COVID sa pulisya. Posrohan nami Tuhan. Di pasu-pasuho proses vaksinasi na pinatupa ni bangso nami. Asabuy pamenakon nami Tuhan. Upamenak kami diri nami na mangulaho marhiti vaksini. Gabi terbaik kami Tuhan pos niroha. Di sada tiki malua mahami, malua mabangso nami, pamareta nami, sian pandemikon. Atong tupahin na sa ulon nami, jala urupi mahami Tuhan. Sisa dosa nami, asiruham marhiti Kristus Jesus, jalo matanyang nami. Amen. Mari di mahita. Nasuti muli, pagani
Las jongcong mahita. Rapido sata ias dibani puji mani bata ale manisia las roham soba mani bata nyapoton Jehovah nasun timbuli marhiti anakna Tuhan Yesus. Datangnya konma piliata ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan dohot nasa ulibasan na mauliutus upasatami masa na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap daustus di julum pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasya kami pilihanon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam hutadahami gudang ni silon lehon mi tuhami asalam girgir hay mandok maulihate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan di bata manami para siroha maulate maroha nami jala pujon nami maho ala naung ditubuh ko hami padua halihon sian gudang ni asini roham tu pakirimon na mangulu marhiti-hiti hahiyon ni Tuhan Yesus Kristus yang namate nunga gabi si palua jala si pangulu anak mi di hami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami si uhutonon nami namarlas ni roha do hami nuang marningot hahiyon nai nunga talu si bulis talu hamatean talu banua toru dang mabiyar behami mida hamatean dot soropna ay nunga monang Tuhan nami ulu balang nagugui ibana do manugyo kami sian hamatean tu hahiyon sugut alani ubay na hupangidu hami saya si maruham patugu maha porson nami maniu barita na ulii asa unang ganggu rohanami dinahubulus sami hamateani saya sungguli maruhanami dohot rohani dongan nami asarap hehe hami sian parrohaon na buruk asa tarulhaw kami parangin ay baru saya pasu-pasu mahuriam dohot parbarita na uli na mamaritahon mahihiyon ni Tuhan nami asalam tersunggul akan napidim roha jala hehe sian dosa nabi saya papos maroha nami makaporsiay naong mardame jala mardomu hami tuho alani pardingganan na pinatupan ni anakmu saya pasabam jala pamalum maroha nami to pamaroha na iyas dohot to dinamarsihohot di bagasan hami asa tarhajong cokok kami nong pitor hami alani hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus saya sungguli mapakirimon na mangulu di hami asa tarsunggul rohanami marningot akadongan nami nong jumulu ni alakmi jala asat tarapul rohanami manaon si taonon di si asianganon saya apuli akan namatean na dangol na pugus na somarina nakana babalu dot akan namalungun tubanua gijang marhiti-hiti hahiyon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami alia manami na di banua gijang saya pinurbadia maguarmu saya roma harajonmu saya saut malomon roham di banua tuangon songon na di banua gijang lehon matuhami sa darion hanguluan siapari sisa madusa nami songon panisa nami di dosa di dongan amar dosa tuhami una kami tugihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago.
Jolahamu mapasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho, jala asi maruhana bidaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho, jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Selamat Paskah Madhita. Selamat Paskah.